Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hauv YouTube na yom, thiab nrog rau kuv ib tsoom phooj ywg rau hauv YouTube na thiab. Tag kis sawv ntxov no ces yuav los qhia na, peb mus ua YouTube na, ces muaj coob tug ces lawv twb yeej paub lawm no nyiam no, ces muaj coob coob leej lawv twb yeej siv YouTube, tiam sis muaj tsawg tsawg leej ces lawv xav ua YouTube ces lawv tsis paub na yom, tsis paub yuav tso video li cas na yom, ces thiab tsis paub yuav mus kho yus tus tais khuam li cas no ces lawv kuj sau sau ntawv tuaj hais tias kom kuv ho qhia ib zaj rau lawv tau saib tau pom tau kawm thiab no ces kuv yuav los qhia ib no yom. Ces yog nej cov twb paub lawm thiab no ces nej ho txhob xav li cas thiab yom. Kuv no ces tsuas yog qhia rau cov uas tseem yuav pib xyaum mus ntxiv lub neej yav tom ntej thiab xwb yom. Ces peb kuj mus rau hauv YouTube thiab xwb yom. Ces peb mus rau hauv YouTube no thiab xwb na. Ces thaum peb mus rau hauv YouTube ces YouTube ces leej twg los yeej paub saib na yom, tus me nyuam mus txog tus laus yeej paub saib na yom. Ces peb mus rau tim no na yom, thaum peb nkag rau hauv YouTube ces peb mus rau tim lub tais khuam no yom. No yom, kuv tsuas qhia li raws li kuv paub thiab xwb na yom. Yog tias leej twg tseem paub tshaj no thiab ces ua tsaug rau tus ntawd xwb yom. Peb mus rau tim no na, peb yuav mus kho peb tus tais khuam na yom. Thaum peb mus li no ces kuv lub tais khuam YouTube ces kuv twb muaj lawm ces qhia peb mus taum xwb na yom. Ces peb mus kho xwb na yom, tej zaum nej cov tais khuam kuj twb muaj tiam sis peb mus kho xwb na yom. Ces peb mus nias no ces, no na, ces peb mus rau hauv lub kuam li keeb no ces, tsis yog lawm yom. Ces peb mus qhov tais khuam no na yom. Thaum mus li no ces nej mus taum nej tus tais khuam xwb na yom. Ces muaj coob coob tus ces cov siv YouTube ces lawv yeej paub na yom, lawv yeej paub kho ub no tej na yom. Ces kuv tsuas qhia txog txij no thiab xwb yom. Ces nej mus nyag nej tus tais khuam rau ntawm no na yom. Ces muaj coob coob tus lawv yeej twb muaj tais khuam lawm no yom. Ces kuv yuav qhia peb mus tso video rau hauv YouTube thiab xwb yom. Ces peb mus nias rau lub saum no na, nej mus ntsia lub saum no na, lub saum no na. Ces yog lub saum no ces nej mus nias rau hauv no na yom. Nej mus nias rau hauv no ces thaum nej mus nias tau tawm li no ces nej nyiam zaj twg ces ib yam tias nej kho zaj twg ces nej mus tso thiab xwb na yom. Ces ib yam li kuv muaj ib qho no piv txwv na yom. Kuv muaj ib qho no piv txwv na. Ces thaum nej ua tau li no lawm no ces nej mus sau na yom, nej mus sau ntawv na yom. Ib yam li tias hnub no koj kuaj tau qho dab tsi ces lub tsum deg lossis qhov no dab tsi ces koj sau rau ntawm no na yom, koj sau rau ntawm no na yom. Tias hnub no ua dab tsi dab tsi koj sau no thiab. Yog koj sau tas no ces nram no los kuj sau tau thiab na yom. Nram no kuj sau thiab. Ces koj sau no na yom. Ces koj nias rau qhov no na, yog tias thaum twg yog tias tsis muaj qhov tias công khai thiab qhov riêng tư no ces koj tsum tso qhov tias công khai no na. Ces qhov koj tso chaw ces nyob ntawm koj xwb yom. Ces nws yuav tau lawm na yom. Ces nws yuav tau raws li koj lub siab xav na yom. Ces yog tias leej twg tsis nkag siab no kuj sau ntawv tuaj rau kuv yom, cov nyuam qhuav pib ua YouTube leej twg tsis nkag siab no los sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia na yom. Ces kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb na, nyob zoo na.